Maka taddampengeng kadi, degaga gunana sempajatta iyatu. Ya, sisana ba muala hakna tau ede. Cappu sempajatta, cappu amalata, masalah mana mato amalana ya. Jaki tasengngi make mappuasa ni, mattarawe ni, we leppona pole dosa. Ko muali hakna tau ede, muali appunnana tau ede, de murengngi hakna tau ede. Cappu sempajammu, cappu puasamu, cappu amalamu di akhirat. Telluna tu muala hakna. Tellu tu muala hakna nasaba Nabitta. Makkeda Puang Allah Ta'ala, ala maneng sempajanna. Iya seddi, ala maneng puasana. Iya seddi, ala maneng amalana. Telluna bawa tau. Makana, de tu nakkeda te massempajang maka. Nakkeda mappuasaki, mattaraweki, cappu dosa, massuki pole, massuki pole dosa, parki nalola. Memang ko de dosa pada rupa tau. Namu mappuasa ko, mattarawe ko, tattu 40 tau, tapi ko muale hakna tauwe. Iyaro patamu ko ranaka. Ya, makana Nabitta, "Ad-dunya mir'atul akhirah." Ko loko mita to salama di akhirat, ita pangkokanna. Maga podanna rupa tau, magello. Puang Allah Ta'ala magello sempajanna, magello teppena. Kemudian nagapi. Na mappuasani, massekkeni, ko de tassekke, aja na tahare tu. Kemudian nagapi, menre Mekka. Ya ko engka to sogi, mappuasa, mattarawe, kemudian massekke, tapi sogi de menre Mekka, au, tajeng iya mutu moto pecallaki tu. Iya, de napaja bongkara bolana. Iya, na bongkara si bolana, bongkara bolana. Mama si bongkara bolana parakkai. Nareha, nareha, siaga, aru 200 juta. Otona na selle si oto, de na semampu menre Mekka. Pa de gaga duiku, de gaga duimu tapi siaga lino otomu. Siaga ongkosona bolamu. Kemudian nagapi, padatta rupa tau, maga padatta rupa tau. De tu gaga dosata, terutama di tomatoatta. Aga naseng Nabitta. Ya, ridallahi fi ridal walidain, wa sukhtullahi fi sukhtil walidain. Ero. Namo maga tembana malamo, ko mario tomatoammu, mario Puang Allah Ta'ala, ko macai tomatoammu, macai to Puang Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi faddalana bi syahr Ramadan. Wassalatu wassalamu ala rasulina al-Mustafa Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Silakan Bapak pengurus masjid Sokoreca, imam masjid, serta bapak-bapak dan ibu jamaah tarawih yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, malam ini malam ke-28 dari bulan suci Ramadan. Semoga amal ibadah yang kita lakukan selama 27 hari, mulai dari puasa dan salat tarawih dan sedekah dan baca Quran, kita dilipat gandakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Judul yang saya diberikan kepada saya yaitu zakat fitrah. Zakat fitrah ini adalah merupakan sebagai tanda kecintaan kita kepada saudara kita yang muslim, yang miskin. Dan ini zakat fitrah ini adalah merupakan persyaratan diterimanya puasa. Kata Rasulullah, "As-saumu mu'allaqu ma baina samai wal ard, la yurfa'u illa bi zakatil fitrah." Puasa itu yang kita laksanakan, kata Rasulullah, tidak akan diterima itu puasa illa bi zakatil fitri, kecuali zakat fitrah. Jadi, puasa yang kita laksanakan selama satu bulan, dia berada antara langit dengan bumi. La yurfa'u illa bi zakatil fitrah, tidak akan naik diterima oleh Allah sebelum dikeluarkan zakat fitrah. Makanya ini zakat fitrah ini sebagai haknya fakir miskin. Jadi tidak boleh kita apa, tidak memberikan kepada fakir miskin. Dan tidak boleh ada yang mengambil kecuali orang miskin. Jadi apa yang kita keluarkan itu berikan kepada fakir miskin. Lil fuqara wal masakin. Miskin ini adalah orang yang betul-betul punya penghasilan. Kalau umpama kebutuhannya 100.000 dalam satu bulan, cuma penghasilannya 50.000, itu fakir. Kalau miskin, mungkin penghasilannya 70.000, kebutuhannya 100.000. Lebih berat itu fakir daripada orang miskin. Dan ini zakat harus diberikan. Karena ada delapan asnaf yang bisa menerima itu. Ya, ada delapan yang bisa menerima zakat fitrah. Tapi ada yang fisabilillah itu ada, karena sekarang tidak ada lagi fisabilillah, di zaman Nabi ada fisabilillah. Wa ibnis sabil, orang dalam perjalanan. Iya. Mungkin dalam perjalanan dia sangat membutuhkan, kehabisan dana, itu bisa dikasih. Tapi sekarang kan orang jarang yang begitu. Mungkin dia dalam perjalanan dia memang sudah ada persiapan. Dan zakat fitrah ini tidak boleh diberikan kecuali kepada amil yang ditunjuk oleh pemerintah. Jadi guru mengaji tidak boleh menerima. Kalau ada guru mengaji yang menerima zakat fitrah, maka dia akan berurusan oleh Allah nanti di akhirat. Karena engkau bukan amil. Biasa tu, iyaro do tomatoanna nanae, tomatoanna nanae de, napakkamaja iyaro do, nasekkena, assekkena di guru mudina, pabbere toni, pakkamaja toni, orang tuanya ini dia sebagai orang tua yang tidak jujur. Iyatu sekke fitrah tidak bisa diberikan kepada guru mengaji, tidak bisa diberikan yang kesan sanrona nanae itu, sanrona biasa nana, tidak boleh itu. Mega to tau makkoro kedona ro, 3 taung naring sanrona anakna. Guru mangajina tiap tahun. Engkau akan berurusan, walaupun engkau guru mengaji, tapi ingat nanti di akhirat engkau akan berhadapan dengan semua orang miskin di akhirat yang punya hak itu. Ada juga orang sekarang datang di rumah itu, datang orang, saya tidak usah sebut organisasi itu. Organisasi ini dia masuki semua lorong-lorong, dia minta zakat fitrah, minta zakat mal. Untuk apa? Dia untuk yayasannya. Kamu memungut itu zakat fitrah di wilayahnya orang, masuk di wilayahnya orang, minta zakat fitrah, minta zakat mal, engkau ambil, kau pakai membangun gedung, engkau akan berdosa besar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu idi, Pak, de naddiki tama di wilayahna te melo sumbangan, melo sekke. Ada masing-masing miskinnya orang. De naddiro do tama ko wilayah, ko tona di wilayahmu melo sekke. Ada yayasan minta zakat di lapangan. Ada masuk di rumah saya, "Kau dari mana?" "Saya dari ini." "Ada izin dari Menteri Agama." Biar ada izin dari Menteri Agama, harus ada izin dari lurah, ada izin dari lingkungan. Masing-masing lingkungan ada miskinnya. Makanya kita wajib berzakat di lingkungan kita sendiri, tidak boleh keluar. Karena zakat fitrah yang kita miliki adalah haknya orang miskin di lingkungan kita. Ada orang menyeberang lingkungan yang lain. Di sana kan ada juga orang berzakat. Jadi zakat itu dena tidak curi-curi. Amil itu, amil ada hanya amil. Yaitu amil siaga 12%. Ada 12%, ko sijuta, 10 juta, alani ko sijuta 200. Ko lebbi muala sijuta 300 muala, iyaro 300, iyaro mutu patama ko ranaka. Dia kita sesekkai cule-cule, raskinna bawa, raskinna bawa maccule-culei, raskinna tau, hana tau palesei. Ah, hati-hati, engkau akan tutup. Tiga raskinna, napi raskinnya ada. Aga naseng Nabitta, sedangkan aturan manusia tidak bisa dilanggar, apalagi aturan Allah. Hati-hati amil, amil jo hati-hati, pangkata tu amil biasa makumbala. Iyatona pukkalasi, iyatona makumbala, iyatona macicci, iyatona marecu, nala sekkena tauwe. De gaga mo terima sempajammu, puasamu matu di akhirat. Tidak ada. Yang paling berbahaya itu zakat fitrah karena milik orang banyak. Makencangngi to malai sekke pittara, naiya pellolangnge. Manaka pellolangnge ka ceddi ba bola nala, ceddi ba to nala gagana. Iya sekke pittara, berapa orang ko ambil haknya itu? Pada to korupsi. Ya tu korupsi itu. Ya ki makkeda korupsi tau ada di tarungku massue. Selama diara, oh, napi lino itu. Tanna pa ahera, de gaga makkeda nigi-nigi korupsi, nigi-nigi mali hana tauwe di tarungku no selesai. Depa itu napi lino ya tu. Hati-hati dengan zakat fitrah, ya. Engka tu biasa tau, senna, iya, iya apa nasa, arena mai, kono dia, siator, iko koro, iko koro, iko koro, al koro, arena, iko pada pun, apa bage konye. Itu orang itu, orang khianat itu. Harus ada apa? Harus ada amil, melli amil. Amil itu nanti yang akan membagi rata. Ya, ko langsung yang bersangkutan, tapi ko carana, angkana de gaga tawana, de na merata. Makanya tidak boleh kita main-main dengan zakat fitrah. Ya, yang memberi, yako idi masekke pittaraki, lengnge talokkai, hana koe kampotta yede, ndak boleh keluar di tempat kita itu. Harus di wilayah kita berzakat fitrah. Ya, kemudian biasa tu zakat fitrah kalau dibagi, mega lo mala. Amele toka, amele toka. Alo amele, iko nadi ko mapigau. Yasengnge amele to majjama, iga mattarima, iga mabbage, iyaro seng amele. Na iko asemmu bawa dia sekai amele, ala moi. Mate puna diala toko. Tapi ko mate ko, nappa ko tama kuburu e, de ditanai ko maka, iya maneng si mara sekke pittara. Insya Allah di Mungkar Nakir, mappuasai. Makkeda Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man lam tanha salatan anil fahsya'i wal munkar, lam tazdad minallahi illa bu'da." Mega to massempajang, mega to mangaji, massempajang naseng Nabitta, tapi depa nisseng pasilaingeng halal harangnge. Naseng engka to hakna karo. Makkeda Nabitta, degaga menceng pole riko sangadinna engkau semakin jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hati-hatiki. Ya. Iya todo senna guru mangajie, engka guru mangaji, pagawe, pagawe lakkenna, pagawe to benena, siaga murina, 70 murina, ko manna dalena massakke. Manrasa fakir miskin di atawana. Ustaz to, ustaz to iye, paccarama topa. Yaki masengnge paccarama degaga tama ranaka, mabbaro matu ustaz tama ranaka. Tapi ustaz aga, yang megau e, dena seppo silaingeng halal larang. Ternyata saya baca di dalam kitab itu, maka Nabitta, orang yang paling pertama masuk neraka adalah orang yang pintar. Naisseng makkeda halal haram, na alena pigau'i. Alena dolo, dolo tamai ro na iya passompa barahalae. Dolo tamai na iya ro senna kapere. Alena dolo tama, pa alena missa bicarana, na alena malai. Makanya, jangan harap kalau kita makan harta, ya, makan kita zakat fitrah, ya ko yanre sekke fitrah, ya, na de to berhak, makkedai Nabitta, "Kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bih." Yang manana anu harangnge yanre, na tenna hatta, termasuk zakat fitrah, maka Nabitta, de nawedding ko tama suruga, harus lepa ko ranaka yolo ditunu ko. Manaka, de gaga to tama suruga, pakkanre sekke fitrah. Ya bang manre fitrah ini ga, ya ko de mo berhak, ko de mo berhak, de na diko tama suruga. Engka to biasa tau, lo kami to nalle, arenga sekke fitrah ko to, setor ja, 5 juta yang setor iko. Biasa natagi tasseddi masiji 5 juta. Aga dana musabaka, sana naka mulapor dana musabaka iko. Daripada punga sekke fitrah untuk aga dana musabaka, tana dana musabaka, alasanmu dana musabaka, muntambai babellemu. Padahal kamu lapor dana musabaka, na dana musabaka engka pole Pemda di Kesra, tugasna Kesra dana musabaka. Maka tos nengke kalau melo masyarakat dana musabaka, 5 juta, 2 juta setengah, napa naga pada pungangnge. Naliani oto? Maliang oto ya todo, mangoto ko tama ranaka. Aga naseng Nabitta, misseng dasa to munape, dasa to munape, nisseng halal harangnge nalai. Nariaro Puang Allah Ta'ala, iyaro naseng Puang Allah Ta'ala, "Yuharibunallaha wa rasul." Naewa mammusu Puang Allah Ta'ala. Maka Puang Allah Ta'ala makijummu ala, alena malai. Maksudna idi bangsana ye, iya ko lakke idi makkunrai, ko lakketa mappakkoro, tapi dang lakketa. Dena dianre bahasa itu. Mupanrea benemu, mupanrea anamu, macam mana tama ranaka? De tu nakarta massempajanna, mappuasana, mattahajuna, madduhana, menrena umrah, teri massempajang. Allahu Akbar, mattahaju. Mareppe kar Puang Allah Ta'ala tarika, maka Puang Allah Ta'ala, sedangkan tau den kena sempajang biasa teri. Loki benena jeka teri mato. Maka Puang Allah Ta'ala, mesti teri-teri ketu, iko mattahaju si teri-teri ketu, nama tabola, de muara sekke fitrah iko. De musalama ko mate ka. Maka de tau barakka pa sadidi te idi barakka pa, pa mapute, nui mamallo di tu mapute, na tanna makan mabarakka tapa te tama suruga. Ya Bilal, mabolong isina ba mapute Bilal, tapi depa na mate. Nangkalinga Nabitta, joka-jokana suruga. Ya kita sengnge bangsana iye tauwe, tottona pada punga sekke fitrah e, masa salama bangsa iye, dega salama dia. 100 persen, deko ga di suruga yolo ko mate ko. Ranaka dolo tawamu. Aga naseng Nabitta, "Ad-dunya mir'atul akhirah." Koloko naseng mita to salama di akhirat, ite pangkokanna. Maga pangkokanna? Magello teppena, magello sempajanna. Ye, mappuasa ko Ramalangnge. Napassu sekkena. Nah, itu pegawai di, pegawai ko engka gajitta 4 juta, wajib dipassu sekketta itu du 100 sebbu. Maga ustaz, siattona masih pegawai 20 na tau den ko sekkeki, wajani, wajamane rodo. Kalau ko tama suruga. Abala apa tu kan ki? Mana kabalakkan ki tete lebih waja ina tama ranaka. Ya ko mate ki, siule de tasekkeki gajitta 4 juta, jatangi tama ranaka. Siaga tana. 70 taunna napalettu yawa. Niga pegawai de nasekkeki gajinna siuleng, 4 juta. Tapi pegawai tu jarang tu pegawai massekke, jarang. Aga nasa, pa nasaba de nagenna. Engka ga makkeda genna pa napake lo massekke? Ko genna tu dega massekke itu do. Sedangkan petanie, petanie siaga bawang ase nala, 645 kilo ase nala, wajib napassu 5 persen. Iko pegawai 2,5. Te matanre paggalungenna iko. Paggalungnge, maddoko, maddakala topa, asal engka topa racunna, engka topa rontona di wajamana. Na iko tudakko ba di kantor, na mo tarima bawa, na de mulo massekka kamase. Mega kebutuhanna pagawe, lebih ega pi paggalungnge kebutuhanna. Paggalungnge biasa 20 pi cappu na senni rakkiangnge, na iko uleng-uleng ko matterima. Makana hati-hati ki jaki tanggap biasa di pagawe. Mestinna ro idi ko inge di kungatta itu masjid, kalau ki selama, loka ki di masjid massekke setiap bulan. Tabe, tepo emang, engka sekkena gaji ko siaga juta, aro juta, 200 sabo. Iga are fakir miskingnge. Aja ni langsung perengi, de nedding idi langsung mabbere fakir miskingnge. Manaka? Puang Allah Ta'ala makkada engka yaseng amele. Yaro amele to dipercaya. Kecuali ko amele majekko, maceko-ceko. Mega nala, mega nasobu, pa biasa makkada makurang sekke pittara. Manaka mega lesse. Dena mega lesse, iko mega mupalesse. Mega makkoro, tapi dena ko nyo kampong laing aku doi, bela di kabupaten laingnge de. Maka tadampa kadi, de gaga gunana sempajatta ya tau. Ya, sisa na ba muala hana tau ede. Cappu sempajatta, cappu amalata, masalah mana mo tu amalana ya? Jaki tasengngi make mappuasa ni, mattarawe ni, we leppona pole dosa. Ko muali hana tau ede, muali apunna na tau ede, de morengngi hana tau ede. Cappu sempajammu, cappu puasamu, cappu amalammu di akhirat. Telluna tu muala hana, tellu tu muala hana nasaba Nabitta. Makkeda Puang Allah Ta'ala, ala maneng sempajanna. Ye seddi, ala maneng puasana. Ye seddi, ala maneng amalana. Telluna bawa tau. Makana, de tu nakkeda te massempajang maka. Nakkeda mappuasa ki, mattarawe ki, cappu dosa, masuki pole, masuki pole dosa, parki nalola. Memang ko de dosa pada rupa tau. Namu mappuasa ko, mattarawe ko, tattu 40 tau, tapi ko muale hana tauwe. Iyaro patamu ko ranaka. Ya, makana Nabitta, "Ad-dunya mir'atul akhirah." Ko loko mita to salama di akhirat, ita pangkokanna. Maga podanna rupa tau, magello. Puang Allah Ta'ala magello sempajanna, magello teppena. Kemudian nagapi. Na mappuasani, massekkeni, ko de tassekke, aja na tahare tu. Kemudian nagapi, menre Mekka. Ya ko engka tau sogi, mappuasa, mattarawe, kemudian massekke, tapi sogi de menre Mekka, au, tajeng iya mutu-mutu pecallaki tu. Iya, de napaja bongkara bolana. Iya, na bongkara si bolana, bongkara bolana. Mama si bongkara bolana parakkai. Nareha, nareha, siaga, aro 200 juta. Otona na selle si oto, de na semampu menre Mekka. Pa de gaga duiku, de gaga duimu tapi siaga lino otomu. Siaga ongkosona bolamu. Kemudian nagapi, padatta rupa tau, maga padatta rupa tau. De tu ka dosata, terutama di tomatoatta. Aga naseng Nabitta, ya, ridallahi fi ridal walidain, wa sukhtullahi fi sukhtil walidain. Ero. Namo maga tembana malamo, ko mario tomatoammu, mario Puang Allah Ta'ala, ko macai tomatoammu, macai to Puang Allah Ta'ala. Agapi, padarneta. Mega tau dena sewada padarnena, dena sewada naddarana, dena sewada panakunrena. Aga naseng Nabitta, la yadkhulul jannata qati, dena tama suruga tau dena sewada padarnena, naddaranna. Mappuasa, mattarawe, massekke, dena sewada. Makana yasenna pada ceng rodo padatta rupa tau, kemudian nagapi sekketta rodo, passu sekketta, are fakir miskingnge. Sakammal. Iyaro, padangkangnge, engka tu biasa, urung tu biasa ya, padangkang oto. Massekkai, ya bana sekkai, ko engka taralo otona. Iya manenna oto tarekeng mani ro. Napassekkaki manengngi. Iya to sele, iya ko engka tarala, nappi lo sekkaki. Oh, masessa matu ko mate iya. Masessa matu ko mate. Makana, pada siangi Puang Allah Ta'ala padatta rupa tau. Iyaro sekke, tawana padatta rupa tau, anre fakir miskingnge. Kemudian nagapi bali bolata, maga bali bolata. Jangan sampai engka tau tama ranaka gara-gara bosi. Ya ko bosi, tambah si dosana bali bolata. Pada malewa bosi, pada matebbai jatana tama ranaka. Niga? To mabbola lari benrengngi senna. Makana lisuki mati bolata, Pak, Bu, paressa se bolata, lari pegai senna. Mana kapa, kabiasa podanga, "Ustaz, ya nasa bolaku, Ustaz, ya ko bosi, mattimpa weka lalaka." Mana ka, pabali bolaku, lari benre senna. Dena gaga nasi ro nasa se bolaku, matti kettama. Maka kajana muharai bali bolata tama suruga yolo itu. Cica bosi, 70 taunna tama ranaka. Depa, depa cala keburu ro, mappuasa ya, mattarawe ya. Makana ko lisuki matu paressa bolata. Makana semestinya kalau ki selama, mate ki lah. Maga tu bali bola de tu gawe tama bolata, pa bosi senni. Ya to selena naji ta missengi. De ursu ko, mate po muru runtu paccalanna. Anakmu mate ko, anakmu sibuna bola, anakmu jujamu, alen tu insyaallah to. Makana dena disusu bali bola. Ya? Makana iyanaro parellu senna, iyaro sekke pittarae tujuanna, darengngi dolo bali bolata ko ke miskin. Aja mutira mabela. Muhammad, engka sahabana kono tega, sahabana kono di sana di Bengo, para sahabana, natira sekkena. Pada bali bolana padi. Tabe di, belana sekonye pole di Bone ka utira ko saba apa? Usipoji ladde ki utira ke sekke saba. Ko mate ko, obbi ro saba di bengo lo kelemme ko. Batena ro mabbali bola to bangsana iye de, de napahangi, de napikkiriki bangsana ro. Makanya pada cengi ro zakat fitrah, berikan kepada fakir miskin, kemudian amale, kemudian orang yang lemah imannya, kemudian orang yang banyak hutangnya. To mega inrenna. Makasenna balancana rodo, mega kebutuhanna, de nagenna, natala inrenna, arengngi zakat fitrah. Ustaz, di kampokku ya ye, ceddi bawang miskin, areng manengngi fitarae, siata untuk fitara 20 juta, areng maneng ro culalena. Nyameng nyawana, memang miskin toko loko. Iga makkada, Nabitta makkada, ya ko engka fakir miskin makurang, ceddi bawang, makkada Nabitta, "Ughnuhum, passogi." Jadi, ini apa? Jadi zakat fitrah, Bu, tolong berzakat. Aja naro wenni alleppereng zakat fitrah ki. Biasa te wenni alleppereng, nappa ga mana lo fitara? De na magello paddongan iya tu. Maneka, pa iyaro pa, iyaro pa, ya mele, loloka mabbaca-baca, loloka mela doa kono, nela doa apa baca-baca. De tena dikese de naloka pa mega to, ampallo biasa ko baca-baca ki. Ya, neko iya tu diterima bawa. Ya, de na magello tarika tu, agellorenna jangan malam lebaran. Paling lambat itu malam ke-29. Manaka? Nasaba lo dibagei. Lo dibagei pittara, iya ko malam lebaran, alo nelli derengi. Loloka mappasa, de naga pabbulu manu, lo melli waju, tattutu mana tokoe. Na kantong dibagei, padahal untuk menikmati itu hari. Jadi, nasaba malebbi wenni alleppereng, makkada malebbi, de na belanja, iyaro malebbi e, de. Betul ko de massaka kerodo, madosa ko. Makana, lebih cepat lebih baik, nasaba sukala lebih cepat lebih baik. Manaka ko magattiki mappittara, magatti dibage, wedding nellia waju, wedding nellia manu, wedding nellia daging. Iya ko wenni allepperengngi. Iya mabbulu daging koro pasapala karo, ko allepperengngi, engka mabbulu daging karo. Engka mabbulu manu na karo. Kemana pabbulu mo nelo takabbere itu di masjid itu dulu. Makanya inilah sebagai judul yang diberikan kepada saya, zakat fitrah. Marilah kita melaksanakan zakat fitrah. Iyaro asenna zakat fitrah, tawana rodo fakir miskingnge, jangan ada yang main-main dengan saya. Aja talai. Ko sogi ke aja talai, de na diki mai. Jata makkeda patama toka ketua amele, na diga mujama iko semu ba amele. Pamega to mappakaro lotoi, nasogi ko iko mangoto ko, engka to to mala. Mate po matu degaga muruntu amalam iya tu, nala maneng fakir miskingnge amalam. Ala maneng dosana. Olehnya itu, mudah-mudahan kita ini apa yang sampaikan, janganlah berzakat fitrah kepada guru mengaji, tapi kalau guru mengaji miskin, berikan zakat fitrah, tapi bukan dia yang menerima. Yang kedua, kalau ada yayasan, engka anakta massikola yayasannya, maka di guruna, koko massakadina, jangan berikan zakat fitrah. Kenapa? Karena yayasan bukan zakat fitrah, bukan tujuan untuk yayasan. Untuk apa? Makanannya orang miskin di samping rumahta itu. Kalau dipakai yayasan, yayasan itu zakat fitrah dipakai membangun, maka kita bertanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena itu haknya fakir miskin tetanggata, kenapa diberikan kepada yayasan? Kemudian ketiga, kata sanro, sanrona anakta jangan berikan. Kenapa? Karena bukan haknya zakat fitrah. Iyaro sanrona anakta, tawajai dui, guru mangajinna anakta, tawajai dui. Ya ko engka ana mangaji, tomatoanna de nawajai, liwa dosana tomatoanna itu, madosa tomatoanna. Kemudian apa? Apalagi, janganlah kita mengambil zakat fitrah kalau kita tidak berhak. Inilah inti dari zakat fitrah. Kenapa? Karena zakat fitrah ini betul-betul Allah menginginkan bagaimana orang miskin pada hari raya bisa merasa senang, bisa merasa puas, bisa menikmati seperti orang kaya, orang yang apa, merasa bahagia pada hari itu. Saya kira barangkali, mudah-mudahan apa yang saya sampaikan dalam ceramah saya ini kita bisa laksanakan dan kita amalkan. Kalau biasa kita melakukan seperti itu, maka mulai hari ini berhentilah dan tolong kita masih bisa membayar zakat yang pernah dikasih masuk di yayasan guru mengaji. Kenapa? Karena bisa melepaskan dosa kita yang pernah haknya fakir miskin yang dibawa di sana. Mudah-mudahan ada manfaatnya kepada kita, terutama kepada saya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.